Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Taufik bin Ahmad, nomor metik BS2011054. Video ini saya buat untuk bertemakan tajuk cara pengurusan jenazah, di mana saya akan explain nanti dari step by step. Yang mana yang pertama kita akan mulakan dengan cara mandikan jenazah, lepas itu kedua cara mengapankan jenazah, dan yang terakhir cara sholat jenazah. Jadi kita akan mulakan dengan cara mandi jenazah dulu lah. Sekarang kita akan memulakan proses pengurusan jenazah dengan proses yang pertama, yaitu proses memandikan jenazah. Langkah pertama ialah kita hendaklah memastikan aurat jenazah ditutup dengan sempurna, daripada paras pusat hingga paras lutut bagi jenazah laki. Dan seterusnya kita hendaklah mencuci bahagian kemaluan mayat jenazah. Tetapi kain tidak boleh dibuka karena dia akan menunjukkan aurat jenazah, jadi kita hendaklah dari tepi saja. Lepas itu kita guna sabun untuk membersihkan kemaluan jenazah dan cuci sampai bersih. Proses seterusnya ialah kita istinja jenazah. Cara istinja jenazah ialah kita angkat badan jenazah dan kita tolak perut jenazah untuk mengeluarkan segala kotoran yang ada pada badan jenazah. Dan seterusnya kita wudukan jenazah. Kita bagi wudu dengan jenazahnya. Proses wudu seperti biasa. Kita mulai dengan tangan kanan. Bermula dengan tangan kanan. Proses wudu dilakukan sebanyak 3 kali. Tangan kiri, hidung, mulut, muka, dan tangan hingga lengan kanan kiri. Seterusnya dengan kepala ratakan dan angkat kepala jenazah kerana air hendaklah sampai kepada semua tempat. Dan seterusnya ialah telinga kanan dan kiri, dan yang terakhir kaki kanan kiri. Proses seterusnya ialah kita hendaklah meratakan air kepada seluruh badan jenazah, bermula daripada kepala bahagian muka kanan jenazah, lepas itu bahagian kiri, dan kita sertakan dengan bahagian badan kanan jenazah. Ratakan sehingga kena di seluruh tempat, dan seterusnya diikuti dengan bahagian kiri badan jenazah. Dan untuk meratakan ke seluruh badan, angkat jenazah untuk membersihkan bahagian yang tertutup. Dan last sekali dengan membersihkan bahagian kaki kanan jenazah dan kaki kiri jenazah. Proses seterusnya ialah kita bersihkan jenazah dengan sabun mandi. Sabun mandi ini kita cuma perlu ratakan pada seluruh badan jenazah. Dan utamakan tempat-tempat yang tertutup seperti celah-celah ketiak, bagian belakang jenazah, angkat jenazah jika perlu, bagian celah-celah kaki. Itu saja. Proses seterusnya ialah kita hendak menghilangkan sabun daripada badan jenazah. Dan kita ratakan air pada seluruh badan jenazah, bermula dari bagian kanan badan jenazah, kanan muka jenazah, lepas itu bagian kiri, bagian kanan badan, dan angkat jika perlu untuk meratakan kepada seluruh badan, dan kepada bahagian kanan kaki jenazah dan kiri. Pastikan semua tempat disapu rata dengan air. Dan seterusnya, apabila sudah siap proses memandikan jenazah, kita hendaklah siram petai terakhir untuk memastikan semua air rata pada badan jenazah. Di bagian atas dan bawah badan jenazah. Apabila sudah siap prosesnya, kita hendaklah mengeringkan jenazah dengan kain yang kering lah, untuk kasih kering jenazah untuk siap sedia untuk proses seterusnya, yaitu proses mengapankan jenazah.
Oke, sekarang nih kita akan explain pasal cara mengapankan jenazah. Oke, untuk yang pertama kita kena sediakan kain kafan, tali, tikar untuk kita baringkan tempat jenazah itu nanti, kapas dan minyak harum lah. Oke, first kita kena sediakan tikar dulu. Kita sediakan tikar lah di bawah dengan contoh ada modal. Jadi tak tikar sini. Pada kita tak tikar tuh kita ambil 5 utas tali, sediakan 5 utas tali. Lepas tu 5 utas tali itu kita sediakan, kita letak di tempat setiap bahagian yang kita akan ikat nanti. Contohnya tali yang pertama, contohnya kita anggap ni kepala kan. Tali yang pertama dekat bagian kepala, tali yang kedua dekat bagian lengan, tali yang ketiga dekat bagian pinggang, tali keempat bagian lutut, dan tali yang kelima di bagian kaki. Oke, lepas tu kita ambil kain, kita anggaplah ni sebagai kain kafan lah, kita anggap sebagai kain kafan. Lepas tu kain kafan ni sudah disukat lah ukuran dia mengikut jenazah tu. Lepas tu kain jenazah ni biasanya ukuran dia di bagian kepala dan bagian kaki dia akan lebih daripada 1 kaki lah lebar kain dia tu dekat bagian kepala dan bagian kaki. Lepas tu biasanya jenazah untuk dewasa lelaki, sekarang kita mau buat pasal video jenazah lelaki lah. Biasanya untuk jenazah lelaki dia punya kain yang diperlukan sebanyak 3 lapis. Jadi kita akan nampai kain, contohnya ni kan kain kafan tu. Kita akan nampai bermula dengan yang lapisan pertama bagian kiri sini, lepas tu lapisan kedua bagian kanan, lepas tu lapisan yang ketiga di bagian tengah. Okey, bagian tengah contoh. Ini sudah siap 3 lapis lah. Lepas tu kita akan ambil kapas tu, kita akan letak kapas tu di seluruh permukaan badan jenazah tu. Contohnya dekat badan jenazah tu dekat tengah ni lah, contoh dekat tengah ni. Jadi kita akan taruh tu kapas di setiap permukaan badan jenazah tu di bawah dia nanti. Lepas kita sudah selesai letak semua kapas tu, kita akan bubuh minyak harum tadi, wangian tadi tu. Jadi kita akan bubuh dekat situ. Lepas selesai letak haruman tu, kan kapas tadi diampai dekat atas 3 lapisan kain tadi. Jadi lepas selesai letak kapas tu, kita akan ambil satu kain lah. Contoh, ini kain yang sudah kita kena sediakan satu kain untuk dijadikan sebagai pakaian untuk jenazah. Mengikut ukuran size jenazah tersebut lah. Kita akan sampai dekat atas kapas tu. Contoh, atas kapas tu. Lepas tu nanti ada satu kain serban dengan satu untuk penutup muka, untuk bagian kepala dan bagian sini lah. Contoh serban tu biasa segitiga saiz dah, letak sini. Yang penutup muka di bagian kepala. Itu sajalah untuk susunan bagi cara mengapankan jenazah. Okey, kali ini kita akan explain pasal cara solat jenazah. Okey, sekarang contohlah ini jenazah lelaki lah kan. Okey, cara solat jenazah untuk lelaki, untuk imam, kita kena berdiri tegak. Okey, nanti saya cerita pasal rukun solat. Okey, untuk jenazah lelaki, bahu kanan ni mesti menghadap imam. Lepas tu di mana kita mau tahu imam berdiri, kita mesti berdiri dekat bahagian kepala lelaki, jenazah lelaki. Tapi kalau untuk jenazah perempuan pula, sebaliknya, dia baring sebelah sana, kepala di sana, sebab bahu kiri jenazah perempuan tu mesti menghadap imam. Lepas tu cara untuk imam berdiri solat di mana kan, kalau lelaki kan bagian kepala. Kalau perempuan kita berdiri dekat tengah-tengah badan dia. Itu jenazah perempuan lah. Tapi kali ni kita mau cara solat jenazah lelaki. Sebab itu mau cerita pasal macam membezakan mayat lelaki dan mayat perempuan lah, cara sembahyang dia. Lepas tu saya akan explain pasal rukun solat jenazah. Okay, first berdiri tegak bagi yang mampu lah. Sebab kalau orang tua mungkin tak mampu kan. Tapi bagi yang mampu berdiri tegak. Yang kedua niat. Yang ketiga takbir 4 kali. Lepas tu baca surah Al-Fatihah. Lepas tu salawat ke atas Nabi, membaca doa untuk jenazah. Lepas tu memberi salam. Okey, kita akan mula dengan takbir. Yang pertama, kita sekarang solat. Imam berdiri dekat kepala bagian jenazah. Lepas tu masa angkat takbir tu, angkat takbir tu bersertakan niat. Bersertakan niat, kita macam masa Allah tu kita cakaplah, saya aku solat jenazah mengangkat takbir 4 kali mengikut imam kerana Allah Ta'ala. Lepas tu gini, masa takbir pertama Allahu Akbar, kita baca surah Al-Fatihah lah.
Surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Itu selesai surah Al-Fatihah. Lepas selesai surah Al-Fatihah, kita angkat takbir yang kali kedua. Angkat takbir kedua, Allahu Akbar. Itu tentu selepas takbir kedua kita akan selawat ke atas Nabi secara ringkas jelas. Contohnya kita angkat Allahu Akbar, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Nah, itu untuk takbir kedua. Lepas selesai selawat ke atas Nabi, kita angkat takbir kali yang ketiga. Allahu Akbar untuk jenazah lelaki. Takbir ketiga ini untuk doa untuk jenazah lah. Kalau jenazah lelaki, doa dia Allahumma firlahu warhamhu. Tapi kalau untuk jenazah perempuan, Allahumma firlaha warhamha. Tapi untuk jenazah yang ramai, kita akan baca doa untuk jenazah tuh takbir ketiga tuh Allahumma firlahu warhamhum. Oke, lepas tuh sekarang kita cerita pasal jenazah laki kan. Untuk takbir yang keempat, kita Allahu Akbar, kita diam seketika. Dan adalah lebih baiknya kalau kita baca doa Allahumma latahimna. Itu doa lebih afdal lah baca untuk selepas takbir yang keempat. Selesai baca doa yang keempat tuh, kita bagi salam lah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Jadi lepas tu sebagai info tambahan, masa salat jenazah ni seleloknya disegerakan. So kita ajar untuk menyegerakan 3 perkara, yaitu azan, bila azan kena solat. 3 dan ingat yang kedua tu, yang ketiga jenazah, bila jenazah kita akan segerakan. Sebab bila kita seleloknya kita meringkaskan lah cara kita solat jenazah tu. Sebab ada orang tu buat lepas surah Al-Fatihah dia baca surah Al-Ikhlas 12 kali. Sebenarnya bila melambatkan proses solat jenazah tu, benda tu adalah makruh yang bersangatan. Maksudnya perkara yang Allah benci. Allah dah suka melambatkan pengurusan jenazah. Jadi lepas tu adalah kalau habis solat jenazah, kita tidak boleh, kalau boleh lepas solat jenazah tu angkat jenazah tu kebumikan. Mau doa panjang macam mana pun time tu doa aja. Jangan time habis solat jenazah masih ada, kita doa panjang-panjang, tidak boleh. Allah benci perkara yang makruh yang bersangatan lah. Jadi itu saja ilmu berkaitan dengan cara pengurusan jenazah daripada step mandi, mengafankan dan solat jenazah. Jadi sekian itu sebenarnya saya. Terima kasih. Assalamualaikum.